Hello kids, how are you? Welcome to the English classroom. Well, today we continue working with animals. Vamos a seguir trabajando con animals, but we're going to study farm animals, que son los animales que viven en la granja. So let's start. Okay, so let's start with farm animals. Vamos a empezar con los animales de la granja. Algunos dibujitos son confusos, así que por eso se los voy diciendo en español también, por si tienen dudas. Cow, Vaca, bull, toro, sheep, oveja, goat, cabra, horse, caballo, donkey, burro, mule, mula, pig, cerdo, rabbit, conejo, rooster, gallo, hen, gallina, duck, pato, turkey. pavo. Let's practice, yes? Ahora vamos a practicar un poquito a pronunciarlas. Díganme. Wait. Cow, Cow, bull, bull, sheep, sheep, goat, goat, horse, horse, donkey, donkey, mule, mule, pig, pig, rabbit, rabbit, rooster, rooster, hen, hen, duck, duck, turkey. turkey. Great, very good. Bueno, y como les dije la vez anterior, si es necesario, vuelvan a mirar el video, practiquen el vocabulario y la pronunciación, la fonética, y si tienen dudas me preguntan. Bye bye kids, see you.